Jadi joro highway hai kaba joro blocking mani abo tuitinda isu tunggu sini jemot Pelemura mungia kami Kisnopur Koilanpur Uttar Maharani o area wo mayung ketuni jala kebo tongi shanti malia kebo ni ba bosai kemau kebo ni bihik kemau kebo ni bosa kemau mayung ketuni bothar jamuni abon kuno dabi dawo mania engkai apa yang kelai deli no sung borok satok jak masi me sung mayung kutung ba satin satok jak dong a satok jak mani yokna ni bagai o mayung kutung no oron niti seitlang di hine lukurong ni diman abon ni bagai tinora highway block aja ka oron mayung kutung no ti sawoi kubun jaga noroi kan toni chidi ai engkai sini borok bare oktai hai ka ba nini baga nok tepan khai banci manan moton nuhur jagai borok abo diman je oron mayung kutung no nori matlang nai tai patta suno patta hin je sorkari mani a patta o sung tam khaiman nai di patta sung mani kito kagos teman ka a patta maman jagao sung na nok thai kaisa tani meno ha na bu phang phang sa kai meno na ro koi phang sa kai meno abo kuno kai ni moton suno usko dia borok sujug ria koi phang sa kai ke tam phair ne ro phang sa kai ke tam phair nai kyo ba dukan judi chigon sa tang nani hin hawa kha khang kai no ro dukan matang ya mo illegal criminal ya bhai ro klai thangnai 18 tarik Januari 2024 je montang ni kotra no kamai sema kana aro angba dino ayengo bera jin thamane anga dino nukka forest department tamosa noro illegal noro goro nok tangi apa ke dukan di meya aina atra koto korbe dukan sebayo te buri busana ri gnai rokhingo amu to thik ya no patai sokaro kagos di gangkai apa to jagwang nok tangne haji tamnan tam dusba abdu audi garme audi ga absung audi garme ma ka sum patta kagos mani jepun lab buri blena hingkai aro baba iklai bro illegal simi hiya bro criminal bodo denu hingkai ne jaga patta jaga wang hatani nok tang wang tam criminal ka bang tam di samno tam botar ka ba sam to khodi ka khai ka ba hingkai a patta rong ni isuno tabuk oro ti saja sung patta jaga nor je patta je tori ka patta ka ko suno ab di microphone khai suno jai je ke jan jaga ti dike nang tun ni sung sarkar thani dabi awon bai tini oro road block lai asu lai jak jonogon lukoro sabo norni o sanmung no kogri phike yakhaiba asasi phike no yakana dini sung rajya sarkar dongo ekaba nini je forest department ni kubang mo thiri dongbung ni high level borok phaima sapaina hege dimma sapaina je norok no mo pattani samasya sung samadhan khe dai ni dini gosi kangkai tai oro mayung kutuno nori sung kubun ja sep ke rinai nororo tongkusang tongui mane jodi kogri phe kangkai sung apun mo na mano ya apun bagai to forest department hini no forest rono jongeri ye bor ki kat romo haising romo amti simida na bopti bong ni nai jisung jetan nukmani ke boba sungtang srai thangna athor tari ko sung srai nuka forest department nong ni domung he ka bong ni domung sidra ha ka borok ni boba ke behavior kai borok bai borok nai de buini road gana ki saha wangai ha ka ba hatani dukan tanghang kai borok tam khainai illegal criminal abai kai a dukan ong uthore mano ke boni jodi bol phakse rui sangai borok rombi abono ka case sinen mano kai tini je mayung kutung oro bothar jagai dong mayung kutung tini nok sebai jak tongo keboni khetoni mai sajak tongo abono khanai borok nai yang kai abo sung sanamu jongo abono tik sungno bisar mari nai sung abo bisar samadhan kai riya jote sung tini road blocking hebeni yakai